na nas i przyszedł nam z pomocą. Ty pomagasz wszystkim, którzy wzywają Twego pośrednictwa i proszą o opiekę. Nie odrzucaj naszych ufnych próśb, ale wspomagaj nas w naszych troskach i kłopotach. Twoi czciciele znają skuteczne wstawiennictwo świętego Spadwy w odnalezieniu rzeczy zgubionych, ochronie przed złodziejami, opiece nad podróżującymi, niesieniu ulgi w cierpieniu chorym, biednym i zakłopotanym. Z ufnością błagamy, spraw, abyśmy dzięki Twojej opiece mieli zawsze silną wiarę, pracowali nad poprawą życia i pomnożeniem łaski uświęcającej. Polecaj nas Najświętszej Maryi, Matce Bożej, której zawdzięczasz szczególną pomoc w pracy dla zbawienia ludzi. Ty wiesz, jak słabi i nędzni jesteśmy. Wiesz najlepiej, jakie zło zewsząd nas otacza, jak bardzo potrzebujemy Twojej pomocy. Prosimy Cię, święty Antoni, abyś nas w życiu wspomagał i kierował ku dobremu Bogu. Wspieraj wszystkich, którzy przychodzą tutaj przed Twój ołtarz lub na innym miejscu zwracają się do Ciebie w swoich potrzebach i troskach. Niech wszyscy odczuwają Twoją opiekę i doznają Twojej pomocy, wielbiąc Boga Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Miłosiernemu i dobremu Bogu, za wstawiennictwem świętego Antoniego Padewskiego dziękujemy za otrzymane łaski i polecamy nasze prośby. Módlmy się w intencji Ojca Świętego o pokój w świecie, o zgodę między narodami, w intencji naszych biskupów, kapłanów, zakonników i sióstr zakonnych pracujących w diecezji, o dobre i liczne powołania kapłańskie, zakonne i misyjne, w intencji dobrodziejów i ofiarodawców naszego Kościoła, prosząc o łaskę zdrowia, Boże błogosławieństwo, wstawiennictwo świętego Antoniego dla Eryki, Eleonory, o znalezienie pracy, szczęśliwą podróż, o ulgę w chorobie i łaskę uzdrowienia dla Artura, intencje dziękczynne za otrzymane dary z okazji Dnia Urodzin Witalia i Maryny, o Boże błogosławieństwo, potrzebne łaski w życiu, wstawiennictwo świętego Antoniego, dla nich o szczęśliwą podróż dla Andrzeja, Alony, Witalia, o łaskę zdrowia, Boże błogosławieństwo oraz szczęśliwe trwanie w ciąży i narodzenie dziecka dla Lepieszo Marii oraz o Boże błogosławieństwo dla jej rodziny, o łaskę zdrowia, Boże błogosławieństwo, wstawiennictwo świętego Antoniego dla rodzin Zienowicz, Maliuk, Tarasiewicz, Zieleńskich, Dzierwanowskich, Karawaj. Jeśli cudów szukasz, idź do Antoniego, wszelkich łask do wody odbierzesz od niego. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Za jego przyczyną chorzy zdrowo wstają, z rąk i nóg pojmanych okowy spadają. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Kalecy się cieszą ciała uzdrowieniem, zguby się wracają za ufnym westchnieniem. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. W każdej on potrzebie pomoże, pocieszy i w każdym nieszczęściu na ratunek śpieszy. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo do życia wracają. Tak wszyscy od Niego ratunek odnoszą i z padewczykami sławę Jego głoszą. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo. Ojcu i Synowi, Duchowi Świętemu, chwała za tę władzę daną Antoniemu. Morze się ucisza, czarty uciekają, umarli na nowo, do życia wracają. Święty Antoni Padewski, przyjacielu serdeczny Dzieciątka Jezus, módl się za nami. Sługo Matki Niepokalanej, wierny sługo świętego Franciszka, mężu świętej modlitwy, perlo ubóstwa, lilio czystości, obrazie posłuszeństwa, miłośniku życia ukrytego, gardzący chwałą ziemską,
wzorze miłości Bożej, kapłanie według serca Bożego, apostole dusz ludzkich, nauczycielu prawdy, potężny kaznodziejo Ewangelii, nawracających grzeszników, aniele pokoju, odnowicielu dobrych obyczajów, opiekunie uciśnionych, postrachu złych duchów, przywracający rzeczy zgubione, chwalebny cudotwórco, święty całego świata, drogi u Boga nasz pośredniku, módl się za nami, święty Antoni, abyśmy się stali godnymi obietnic Chrystusowych. Módlmy się, prosimy Cię, Panie, niech pomoże ludowi Twojemu nabożna i ustawiczna modlitwa przezacnego wyznawcy Twego Antoniego, a jego wstawiennictwo niech nas uczyni godnymi Twej łaski przez Chrystusa Pana naszego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.
Dzisiaj w Betlejem, dzisiaj w Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta urodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, wydręta klękają, cuda ogłaszają. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Miłość Boga Ojca, łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa i dar jedności w Duchu Świętym niech będą z wami wszystkimi. I z duchem Twoim. Oto nasz Pan przyjdzie z mocą i oświeci serca sług swoich. Alleluja. Witam was, drodzy, na mszy świętej, w święto ofiarowania pańskiego. Kiedy to rozważamy, pochylamy się nad kolejną tajemnicą z życia wydarzenia naszego Zbawcy Jezusa Chrystusa. Kiedy to rodzice, zgodnie z prawem mojżeszowym, aby go wypełnić, przynoszą dzieciątko Jezus do świątyni, aby przedstawić Bogu, aby to światło, którym jest nasz Zbawca, Mesjasz, Syn Boży Jezus Chrystus, rozbłysło nad całym światem, rozbłysło nad każdym człowiekiem, rozświetliło umysły i serca każdego człowieka i otworzyło drogę do zbawienia. Drodzy bracia i siostry, przed 40 dniami obchodziliśmy święto Narodzenia Chrystusa. Dzisiaj wspominamy dzień, w którym Jezus został przedstawiony w świątyni. W ten sposób nie tylko wypełnił przepis prawa Starego Testamentu, lecz spotkał się ze swoim ludem, który z wiarą go oczekiwał. Symeon i Anna, prowadzeni oświeceni przez Ducha Świętego, przybyli do świątyni, poznali Chrystusa i z radością wyznali wiarę w Niego. Podobnie i my, zgromadzeni przez Ducha Świętego, dążymy na spotkanie z Chrystusem. Znajdziemy Go i poznamy przy łamaniu chleba, a kiedyś spotkamy się z Nim, gdy przyjdzie w chwale. Drodzy, teraz następuje moment błogosławieństwa świec, dlatego proszę zapalić świecę. Będziemy modlić się i błogosławić. Róbmy to ostrożnie, proszę. Podnieście troszkę wyżej świecę. Módlmy się. Boże, źródło wszelkiego światła, Ty dzisiaj ukazałeś sprawiedliwemu Symeonowi światło na oświecenie pogan. Pokornie Cię błagamy, pobłogosław te świece i przyjmij prośby swojego ludu, który się zgromadził, aby je nieść ku Twojej chwale. Spraw, niech drogą cnót dojdzie do światłości bez końca, przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Przybierzeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała w wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości,
Chwała na wysokości Bogu, a na ziemi pokój ludziom dobrej woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja, a nie Boże Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący, Panie Synu jednorodzony, Jezu Chryste, Panie Boże Baranku Boży, Synu Ojca, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, który gładzisz grzechy świata, przyjm błaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest Panem, tylko Tyś najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym w chwale Boga Ojca. Amen. Tą mszę świętą sprawuję za zmarłą Stanisławę Bujel w kolejnym dniu mszy świętej gregoriańskiej. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Twój jednorodzony Syn, który przyjął nasze ludzkie ciało, został w dniu dzisiejszym przedstawiony w świątyni. Pokornie Cię błagamy, spraw, abyśmy mogli stanąć przed Tobą z czystymi sercami, przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Читання книги пророка Малахії. Так каже пан Бог: «Вось я пошлю анёла майго, і ён падрыхтуе дарогу перада мною. І нечакана прыйдзе у сваю святыню пан, якога вы шукаеце, і анёл запавету, якога вы чакаеце. Вось ён ідзе. І хто вытрывае ў дзень ягонага прыйсця, і хто ўстаіць, калі ён з'явіцца. Бо ён, як агонь плавільшчыка, і як луг, што ачышчае. І сядзе, як плавільшчык, і як той, хто ачышчае серабро, і ачысціць сыноў Левія, і пераплавіць іх, як золата і серабро. І яны будуць прыносіць пану ахвяру ў справядлівасці. Тады спадабаецца пану ахвяра Юды і Іерусалема, як у дні даўнія і як у мінулыя гады». Гэта Слово Божие. Пан магуцяў, ён кароль славы. Пан магуцяў, ён кароль славы. Падыміце верхі вашыя брамы, узніміцеся адвечныя вароты, каб увайшоў кароль славы. Хто ж гэты кароль славы? Пан моцны і магутны, пан магутны у барацьбе. Пан магуцяў, ён кароль славы. Падыміце верхі вашыя брамы, узніміцеся адвечныя вароты, каб увайшоў кароль славы. Хто ён гэты кароль
могуцяў, ён кароль славы. Чытанне паслання да габрэяў. Паколькі дзеці маюць удзел у целе і крыві, таму ў іх падобным чынам прыняў удзел таксама Езус, каб праз смерць не зрынуць таго, хто мае ўладу над смерцю. Гэта значыць д'ябла, каб збавіць тых, хто ўсё жыццё быў зняволены страхам перад смерцю. Бо сапраўды, ён дапамагае не анёлам, а патомству Абрагама. Таму ён павінен быў ва ўсім прыпадобніцца дабратоў, каб стаць міласэрным і верным першасвятаром у справах Божых для мілоўсцівлення за грахі народа. Бо як ён цярпеў, праходзячы праз выпрабаванне, так можа дапамагчы тым, каго выпрабоўваюць. Гэта Слова Божае. Святло для освятления язычников и хвала народа Твоего Израиля. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Chwała Tobie, Panie. Коли минули дни их очищения поводле закону Моисея, батьки Езуса принесли его у Иерусалим, как представить перед Паном, як написано у законе Пана, что кожное першородное дитя мужчинского полу повинно быть присвячено Пану, как принести у ахвяру, як сказано у законе Пана, пару туркавок або 2 голубки. Жив у Иерусалиме человек, імя якого Симеон, был это человек праведный и побожный, який чакал суцяшення Израиля, и Дух Святый спочивал на им. Открыл ему Дух Святый, что он не убачить смерти, покуль не убачить Мессию Пана. И пришел натхненный Духом у святыню, и коли батьки принесли дитя Езус, каб учинить им поводле звичаю закона, и он узял его на руки, благословил Бога и сказал: «Теперь отпускаешь слугу Твоего володару поводле слова Твоего усупокои, бо в очи мои убачили збавление Твое, якое подрыхтовал Ты перед обличчям усіх народов, святло для освятления язычников и хвала народа Твоего Израиля». А его батька и мать дивились тому, что было сказано про его, и благословил их Симеон и сказал Марии, мати его: «Вось гэты призначены на падение и на повстание многих у Израиле, и на знак, якому сопротивляться будут, и праз твою душу пройде меч, каб выявились думки многих сердцев». И была там Ганна, пророчица, дочка Фануэля, з роду Асера. Она была у вельми пожилым веку, проживши с мужем от дзяводства своего 7 годов, удова 84 годов, якая не отходила от святыни, постом и молитвою служачи Богу в день и ночи. И она пришла у той самый час и славила Пана, и казала про его усім, хто чакал вызволения Иерусалима. Коли яны выканали ўсё поводле закону Пана, тады вярнуліся ў Галілею, у город свой Назарет. Дитя ж росло и умацоўвалася и наполнялася мудростью, а ласка Божия спочивала на им. Это слово Пана. Хвала Тебе, Христе. Поважаные у Христе Пану, браты и сестры, збираемся у святыні Пана,
у гэты просты будні дзень. І менавіта для таго, каб разважаць гэтую яшчэ одну таямніцу у гісторыі збаўлення чалавецтва. Таямніцу, якую сёння перажываем, ахвяраванне Езуса Хрыста, нашага збаўцы, Богу, прадстаўленне праз яго бацькоў, гэта першароднага сына нашаму створцы. І, браты і сёстры, бачам, што Юзаф і Марыя, бацькі Езуса Хрыста, згодна з законам жыдоўскім прыносяць у святыню Езуса Хрыста, каб яго прадставіць Богу. І часта так застанаўляемся над гэтым пытаннем, асабліва не так даўно перажывалі гэтую таямніцу хросту нашага збаўцы і гаварылі такую справу: напэўна, не патрабаваў збаўца гэтага хросту. Ці патрабаваў гэтага ахвяравання сам Сын Божы, каб яго прадставіць Айцу? Напэўна, хіба што таксама не патрабаваў гэтага ахвяравання, гэтага спаўнення гэтага закону. Але бачым гэтую паслухмянасць і адкрытасць на ўсе справы, і Божыя, і зямныя, Юзафа і Марыі. Робяць гэта так, як трэба. Прыносяць Езуса Хрыста, каб прадставіць Богу. І бачым гэтыя прарочыя словы гэтага чалавека Сімеона, праведнага і пабожнага, які чакаў суцяшэння Ізраіля і які прыйшоў гэты момант, каб спаткаць Юзафа і Марыю і прыняць Езуса Хрыста. І ведаў гэтую таямніцу ад Пана Бога, што не памрэ да той пары, пакуль не убачыць Месію. І сталася. Сімеон бярэ на рукі Езуса Хрыста, Сына Божага, Месію, збаўцу. І гаворыць гэтыя словы, звяртаючыся да Пана Бога: «Цяпер адпускаеш слугу Твайго, валадару, паводле слова Твайго ў спакоі, бо мае вочы убачылі збаўленне свету». Бо мае вочы убачылі гэтае праўдзівае святло, якое заззяла адразу у стаенцы Бэтлеемскай, а цяпер заззяла над усім народам. Святло для асвячэння язычнікаў, праўдзівае святло, якое заззяла над усім чалавецтвам. Езус, адкупіцель, які распачынае, так скажам, сваю місію праз спаўненне гэтых усіх патрабаванняў закону, якія тады былі ў народзе ізраільскім. Браты і сёстры, святло на асвячэнне язычнікаў. Што гэта значыць? Як гэта датычыць нас у сённяшні дзень? Чаму менавіта так звяртаецца гэта ўвага? Святло на асвячэнне, на асвятленне язычнікаў. Ведаем, браты і сёстры, хто ёсць язычнікі. Гэта людзі, якія веруюць у мноства багоў, розныя рэчы, суеверия, розныя справы, якіясьці зямныя, абажествляюць. А Езус Христус, сапраўдны Бог, прыходзіць, каб асвяціць гэтыя памылковыя сузіранні, асвяціць гэтыя памылковыя падходы да гэтых усіх з'яў зямных, каб асвяціць сэрцы, розумы чалавека. Дзе ёсць збаўленне? Дзе ёсць праўда? Дзе ёсць сапраўднае адкупленне? Хто ёсць сапраўдным Богам? Хто ёсць сапраўдным валадаром і гэтага нябеснага, і гэтага зямнога? І менавіта Езус асвятляе, прагне асвяціць сэрцы чалавека, каб ён убачыў у ім Сына Божага,
каб чалавек заўважыў Месію, збаўца, спаткаў, так як Сімеон, які, прыняўшы Езуса Хрыста, гаворыць гэтыя словы, цешыцца з таго, што сапраўды ўбачыў гэтае святло, сапраўды ўбачыў Езуса Хрыста. Браты і сёстры, асабліва ў гэты дзень, у гэтае свята ахвяравання Пана, у гэты дзень асвятлення праз Езуса Хрыста усіх закуткоў, якія ў нашым жыцці, прасякнуты, можа, цемрай, прасякнуты незразуменнем, прасякнуты, можа, верай у розныя справы, прасякнутай гэтымі падходамі таксама, як, на жаль, як язычнікі да некаторых момантаў жыцця. У гэты дзень мы павінны паддацца гэтаму праўдзіваму святлу Езусу Хрысту, каб Ён нас асвяціў, каб Ён нам даў гэтую ласку разумення, ласку праўдзівага бачання, праўдзівага Бога ў нашым жыцці. Каб Ён даў нам моц духа, каб мы не адыходзілі ад Бога. Каб хоцяж бы сёння, прыходзячы ў святыню, прыходзячы на святую імшу, каб не было так, што мяне вядзе да алтара, тут да касцёла, сёння ў будні дзень вядзе мяне толькі гэта свечка. Каб яе асвяціць, і каб мы не павінны яе абажествляць. Гэта вельмі добрая традыцыя, гэта вельмі добрая справа, гэта вельмі моцная справа праз благаслаўленне Божае, гэтай свечкі, святло якой з'яўляецца сімвалам Езуса Хрыста, праўдзівага святла. Мы не павінны паддацца пад гэтыя спакусы, але павінны разумець сутнасць гэтага свята, павінны разумець і з глыбокай верай ісці менавіта да гэтага сапраўднага святла, як чулі падчас словаў на распачацці святой імшы. Сёння мы яго спаткаем у ламанні хлеба. Сёння мы убачым Езуса Хрыста, спаткаемся з гэтым жывым, праўдзівым святлом. І гэта павінна нас прыводзіць да святыні. І гэта павінна нас будаваць, і гэта павінна нас заахвочваць да таго, каб сапраўды гэтая была моцная вера у сапраўднага Сына Божага, у Езуса Хрыста, праз спаўненне гэтых добрых традыцый хрысціянскіх, людскіх, якія трываюць вякамі. І, браты і сёстры, і яшчэ раз паўтараючы, няхай сённяшняе свята, ахвяраванне Езуса Хрыста ў святыні, асвятленне кожнага чалавека сапраўды будзе для нас асвятленнем нашых сэрцаў і нашых умыслаў, каб мы ішлі пэўна гэтай дарогай збаўлення за Езусам Хрыстом, нашым збаўцам, да збаўлення нашых душ. Амен. Праз заступніцы Найсвяцейшай Панны, беззаганнай Маці Божага Сына і нашай заступніцы просім Хрыста за ўвесь касцёл. Молімся за святы касцёл, каб ён вёў усіх да Бога, сапраўднай і адзінай мэты. Цябе просім. Молімся за нашу дыяцэзію і пастыра, каб Бог умацаваў усіх вернікаў у еднасці і веры. Цябе просім. Молімся за пакліканых да манаскага жыцця, каб яны няспынна разважалі над Божай любоўю і атулялі сваёй малітвай усіх людзей. Цябе просім. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб Божыя запаведзі і ўзаемная любоў былі для іх крыніцаю шчасця, еднасці і моцы. Цябе просім. Молімся аб жыццё вечнае, валадарстве нябесным для святой памяці Буяль Станіславы. Цябе просім. Молімся за нашу эўхарыстычную супольнасць, каб мы, ідучы за святлом Хрыстовага вучэння, умелі жыць у еднасці і спакоі. Цябе просім. Всемагутны Божа, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб праз пакорную малітву ўсяго касцёла
здійснила się sprawa zbawienia усіх народів, праз Христа, Пана нашого. Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Witaj Jezu ukochany, od patriarchów czekany, od proroków ogłoszony, od narodów uprawniony, od proroków ogłoszony, od narodów uprawniony. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk Twoich na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła. Wszechmogący Boże, przyjmij z upodobaniem dary radującego się Kościoła, który zgodnie z Twoją wolą składa Tobie jako niepokalanego baranka za życie świata, Twojego jednorodzonego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z Wami. I z duchem Twoim Górę serca. znosimy je do Pana. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Godne to i sprawiedliwe. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie. Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże, dzisiaj Maryja Dziewica przyniosła do świątyni Twojego przedwiecznego Syna, a Duch Święty ogłosił przez usta Symeona, że jest On chwałą Twojego ludu i światlem narodów. My także radujemy się ze spotkania ze Zbawicielem i razem z aniołami i świętymi wychwalamy Ciebie, wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Dlatego stajemy przed Tobą zjednoczeni z całym Kościołem. Uroczyście obchodzimy dzień, w którym Twój Syn jednorodzony, światłość ze światłości, został przedstawiony w świątyni. Przez Niego prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary.
prosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia i dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi, spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości, razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Aleksandrem, Józefem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, wujelь Stanisławie, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego słowom, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego Powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, bo Twoje jest Królestwo. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom: pokój Wam zostawiam, pokój mój Wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, obdarz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Wierzę w Ciebie, Boże żywy.
Wśród nocnej ciszy glas się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany. Wiele tysięcy lat wyglądamy na Ciebie, Króle, prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. Na Ciebie, Króle, prorocy czekali, a Tyś tej nocy nam się objawił. I my czekamy na Ciebie, Pana, a skoro przyjdziesz na Goskapłana, padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że jest pod osłoną chleba i wina. Padniemy na twarz przed Tobą, wierząc, że jest pod osłoną chleba i wina. Jezus malusieńki leży wśród stajenki. Płacze zimna, nie dala mu matula sukienki. Płacze zimna, nie dala mu matula sukienki. Boga była, rąbek z głowy zdjęła, w którym dziecię owinąwszy, siankiem je okryła, w którym dziecię owinąwszy, siankiem je okryła. Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przez Najświętszy Sakrament, który przyjęliśmy, umocnij w nas swoją laskę.
Ty spełniłeś oczekiwania Symeona i pozwoliłeś mu oglądać przed śmiercią Chrystusa. Spraw, abyśmy dążyli na spotkanie ze Zbawicielem i osiągnęli życie wieczne przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty samo przeznaczyłeś. Amen. Krócienkie objawy jeszcze. Переживаем сегодня свято Хвярование Пана, традыцыйнае свята Маці Божай Храмнічнай. Вспоминается день, когда принесли Иисуса у святыню, как выконать предписание Старого Заповету. Это свято споткания Христа со своим народом. Этим святом так само заканчиваются урочистости, связанные с объявлением свету утиловленного Слова. У святах Хвяровання Пана так само отзначаем сусветный день консекрованных особаў, памятаем у своих молитвах про сестер законных, якія асабліва працуюць у нашай парафіі, про сестру Галіну, сестру Анну. І таксама, як аглашалі ў нядзелю, у гэты дзень, пасля кожнай святой імшы, таксама пасля гэтай святой імшы, пры выхадзе з касцёла будуць збірацца ахвяраванні на патрэбы манаскіх кляўзуровых кляштараў. Калі хто мог бы дапамагчы якойсьці ахвяраў, то вельмі будзем удзячныя. Заўтра, 3 лютага, серада, успамін святого Блажея, біскупа і мучаніка. Святы Блажей быў біскупам у Садасце, у Арменіі, ушановваецца як апякун у хваробах горла. У дзень святого Блажея молімся і просім Бога аб здаровым горле і Божым выкарыстанні дару голасу. Падчас кожнай імшы заўтра, а імшы будуць як у дзень, як у штодзённы, паўсюдны дзень, о 8 године раніцы, 9 і 18:30 вечарам. І падчас кожнай святой імшы будзе спецыяльнае благаслаўленне за заступніцтвам святого Блажея. 4 лютага, першы чацвер месяца, молімся ад шматлікія святых пакліканнях да святарскага, манаскага, місійнага жыцця. Святая гадзіна і малітва в этой інтэнцыі у нашым касцёле у 17:30 вечарам. 5 лютага, пятніца, успамін святой Агаты, панны і мучаніцы. Ва ўспамін святой Агаты у нашай парафіі святыя імшы будуць адпраўляцца а 8 гадзіне, 9 і 18:30 вечарам. Хрысціянская традыцыя перадала нам веру ў тое, што гэтая святая з'яўляецца асаблівай заступніцай перад Богам у небяспецы пажару. Таму падчас літургіі будуць благаслаўляцца хлеб і вада, каб яны сталі дапамогаю захаванні нас ад розных небяспекаў, у прыватнасці ад бедства пажару. Гэта таксама першая пятніца месяца. Асаблівым чынам ушановваем Найсвяцейшае сэрца Пана Езуса, набажэнства ўзнагароджання сэрца Збаўцы, гадзіне 9. 6 лютага ўспамін святых Паўла і Мікі і паплечнікаў, мучанікаў, таксама першая субота месяца, падчас якой ушановваем беззаганнае сэрца Найсвяцейшай Панны Марыі, набажэнства да Маці Божай о 9 гадзіне. 7 лютага, першая нядзеля месяца, адарацыйная, пасля імшы гадзіне 9 адарацыя Найсвяцейшага сакраменту да гадзіны 13, пасля сумы урачыстае благаслаўленне і змена ружанцовых таямніцаў. Дзякуем усім за супольную малітву,
za subólną modlitwę, za złożone ofiarowanie na potrzeby świątyni, haj dobry Bóg oddziaczyć wam za wasze dobre, ofiarne, odkazne serce. Na сегодняшний вечер, на добрую, спокойную ночь примите с верой благословение Божие. Pan z wami. I z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Do szopy, hej pasterze, do szopy, bo tam cud. Syn Boży w żłobie leży, by zbawić ludzki ród. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. Śpiewajcie, aniołowie, pasterze, grajcie mu. Kłaniajcie się, królowie, nie budźcie go ze snu. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.